Vybz Kartel and his sons. Chilling in Panama, laughing, drinking and holding a great vibe. Wi bad like from De La Vega to TG. Yuh know what this, yuh hear dat? One mouth badness. Champagne campaign. Gyal dem love it, long cane. Pour mi up nuh man, mi killer. Bro. Pour mi up nuh man. Memba a rich life, but wi haffi pour di liquor. Get it? Gaza Nation, nuh bodda pree mi. Mi and mi son a par. And from mi deh a Panama, a first him a come link mi inna mi hotel. Yuh know mi haffi celebrate. Fully active, man. How yuh mean? Fully. Fully BG. And stay so. How yuh mean? Jaheim, weh yuh deh? Weh yuh deh a Jamaica play husband and wife role? One burner. One burner. Bumboclaat, watch dem. Active though. Already do for real. Gone on bed. Jah. Jah sweet, man. Stop. Yeah. Leave one cuss. Alright. Watch yuh one eye go. Man tek sleeping serious. Wi active out here, Panama, yuh hear dat? Fully active. Yeah, I mean, outside. Inna dem gyal mouth side, no? Not used to dem. I'm out. Concert Freedom Street ticket. Prices as just released. Tickets prices. Bleachers 125 US dollars. Grandstand 300 US dollars. Infield 400 US dollars. Cycling track 10,000 US dollars. Center stage 1,500 US dollars. But yeah, fi di love of mi fans, wi nah go do dat. But yuh a pussy fi dat weh yuh just do. Mi and yuh a friend, nuh try do dem style deh. Yuh see wah mi a seh? But yuh a gwaan. Differently. Differently. Fi di fans dem, wi just waan seh, big up everybody weh come out and support di young lad, yuh know what I mean? Yeah, watch this now. Yo, it's good when yuh have nuff link. But guess what? Everybody, yuh know what, find a bloodclaat body. Give mi something like.